Ok, nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws yom, ntawm no yog thom nyiaj nyob rau lub blogger Venture na. Ces peb los tauv qhov nab profile hauv kawg no ne yom. Thaum tauv ເຂົ້າໄປ lawm no ces peb los ເລືອກ nyob rau qhov thib peb na, ntawm qhov hais tias ຖອນເງິນ no ne yom. Ces peb tib tauv ເຂົ້າໄປ ces nws yuav tawm los li no. Ces ntawm no ces ຖອນສູງສຸດ yog 30 ໂດລາ ຂຶ້ນໄປ na. Ces peb los ເລືອກ tus ບັນຊີ na yom. Peb los tauv ob qho dub dub saud ces peb los ເລືອກ ntawm no ces nws yog tus ບັນຊີ na. Ces tus ບັນຊີ muaj nyiaj yog tus hauv qab kawg nkaus no ces peb tauv rau, tauv xab phob tus ບັນຊີ muaj nyiaj xwb ces nws yog 36 ໂດລາ na yom. Ces peb los tauv qhov ສູງສຸດ tom kawg nkaus no ces yog ຖອນທັນທີ na. Yog peb tsis xav ຖອນທັນທີ no los peb kuj ສາມາດ los ເລືອກ ntau laib yom, ຖອນ yeej dab tsis yeej dab tiam sis ຖອນຕ່ຳສຸດ yog 30 ຫຼຽນ ຂຶ້ນໄປ os. Yog li ntawd ces peb los tauv qhov ດຳເນີນຕໍ່ no ne yom. Thaum tauv pais lawm no ces nws yuav tawm los li no na. Ok, thaum nws tawm los no ces peb tib tauv qhov no ເຂົ້າໄປ na yom, ces yuav pais ເລືອກ Yog peb ຖອນການຄ້າ no ces peb rau lub npe zoo yam kuv lub no na. Ces hauv qab ces nws yog ສາຂາ uas peb pais pawj peb tus ບັນຊີ na yom. Ces hauv qab zog no ces peb rau peb lub npe uas peb pawj peb tus ບັນຊີ. Ces hauv qab zog ces peb rau peb tus ເລກບັນຊີ rau na, peb yuav tsum rau kom thwb thwb os. Ces qhov kawg nkaus no ces nej sau tias ຄ່າເຄື່ອງ no los lawm, nej sau dab tsi los tau na yom. Dhau ntawd pais lawm no ces ສຳເລັດ lawm xwb na. Thaum peb pub ຂໍ້ມູນ ສຳເລັດ no tas lawm no ces peb los tauv qhov ບັນທຶກ ເຂົ້າໄປ na yom. Tiam sis peb yuav tsum los saib peb tus ເລກບັນຊີ kom thwb thwb na. Thaum peb los tauv qhov hais tias ບັນທຶກ ເຂົ້າໄປ lawm no ces nws yuav tawm no ces peb los tib tauv qhov saum toj na yom. Qhov saum toj no uas nws muaj lub txiv qaum tom no na, ces tib tauv ເຂົ້າໄປ ces nws yuav tawm los li no li os. Thaum tawm los li no ces peb tauv qhov hais tias ສົ່ງ ເຂົ້າໄປ na yom. Ces peb tauv qhov qab kawg nkaus qhov dub hauv no na. Pais ces li no ces laib lawm xwb na, li no ces ຫຼຽນ nkag tom lawv ib pliag nyiaj tuaj ບັນຊີ xwb.